Modi sorkar aro Enforcement Directorate pra Congress leaders khan ke Delhi te harass kura nimite aro Delhi te political vendetta hua laga opor te Nagaland Pradesh Youth Congress pra andolan kurise Raj Bhavan Kohima te. Party workers khan ke headquarters te jabo dia nai aro bitaise koi kena NPYC pra ilzam lagaise. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association pra Dr. PJ Anthony opor petition file kura toh court pra mamla uthabo khujise. NASA Vice President Rokas Reno koi hisab te court laga next hearing toh June 21 te hobo. Chang Wetoshi Setchang pra Nagaland sorkar ke DIET mamla opor te May 12 tak ultimatum dia toh eku jawab napa nimite Tuensang District Headquarter te sub sorkar offices khan bon kuri dise. CWS pra tai khan toh piche nahati kena mang toh mazbut pra khara kuribo koise. Presidential poll laga pehla nomination din te 11 candidates pra tai khan laga nominations file kurise. Aro etu homoi te kagos thik nathaka pra bi ekta nomination toh reject kurise. Nomination toh June 29 tak karone khula ase. Uttar Pradesh te Muslims khan laga ghor bhangai dia kam juli thaka opor te Supreme Court pra UP sorkar ke notice dise. Supreme Court koise ghor bhangai dia kam toh kanun hisab te hobo lage, gussa te nuksan punjabole laga maksad rakhi kena nohoi. Sab manu ke salam, apni khan etia Nagaland TV Nagamese Prime Time sai ase, ami Chipen Khung, etia khobor khan details pra sai lobo. Kunba din age te Wokha District laga Bhandari jaga te Great Indian Hornbill chiria ke bishi dukh punchai kena morai dia opor te suo motu case darj kuri kena ase. SDPO Bhandari Sikmo Kikon janaise, case toh Bhandari Police Station te darj kurise June 15 te. SDPO Kikon aro janaise, Officer in Charge Police Station Bhandari pra case number 1222 under te darj kurise aro sections, IPC sections 425, 34, Arms Act 23(1)(b) aro Prevention of Cruelty to Animals Act 1960 laga section 11(1)(a) (l) under te case darj kurise. Case toh etia bi jaanch chuli ase. Nagaland Pradesh Youth Congress pra Thursday din Modi sorkar aro Enforcement Directorate pra Congress leaders khan ke Delhi te bishi harass kura opor te ekta protest rally ayojan kurise Raj Bhavan Kohima te. Congress Party Secretary Ranajit Mukherjee pra koise andolan toh India sorkar khilaf kuri ase, Delhi te political vendetta chula nimite. Mukherjee koise Congress leader Rahul Gandhi ke Enforcement Directorate case pra FIR bi darj nakuri kena puchtach kuribole matise koise. Congress Party Secretary pra koise section 144 cholai kena Congress Party workers khan ke headquarters te bi ghusibole dia nai aro tai khan ke etu opor te bitai dise koi kena janai dise aro shanti pra hak karne andolan kura manu khan ke bi bitaise. Mukherjee pra etu tu democracy ase aro nijor laga hak karne andolan kuribo koise. Mukherjee pra India sorkar nohole NDA sorkar pra hak to chini loi ase koi kena bi janaise. NPCC Working President Kriti Thenio pra rally ja homoi te koise BJP sorkar to freedom struggle te bi shamil thaka nai aro manu khan ke chop kuribole koshish kuri ase aro NDA sorkar laga nakamyabi aro nainsafi laga opor te kotha kuri ase koise. Thenio pra insaf karne kun kun khara kuri ase tai khan opor te Modi sorkar pra harass kuri ase koise aro insaf napa tak andolan to chuli thakibo koise. Secretary in charge, yate ami khan ED para, Enforcement Directorate para, misa misi case lagai kene tai khan ke pareshan kuri ase. Itu nimite aji ami khan yate sob jama hoi kene in solidarity to our leader, we are protesting here. And we want to show our solidarity to our leaders that we are with you. And today, we all are coming from Dimapur, some from Kohima, some from other districts, and we all gathered here today. So, aji ami khan yate protest koribo. In extremely bad weather, in front of the Raj Bhavan at Kohima, to protest against the government of India's blatant political vendetta that is taking place in Delhi right now, where the leader of the Congress party, Mr. Rahul Gandhi, has been questioned 3 days straight in a case that does not even exist, in an ED case that does not even have an FIR that has been filed regarding it. There is a simple matter of an old newspaper, a newspaper that fought alongside our freedom fighters during the freedom movement, the National Herald, a newspaper that was started by Jawaharlal Nehru. That newspaper was banned by the British between 1942 to 1945 to understand what the legacy of this newspaper is. Since independence, the newspaper was under the ownership of a company called Associated Journals Limited. Over the years, in order to keep Associated Journals Limited afloat and alive, the Congress party has, over decades, given small loans which went towards salaries, government bills, etc., which totals, all those loans together totals 90 crores. National Institute for the Empowerment of Persons with Intellectual Disabilities laga officer Dr. Ravi Prakash Singh koise, Pradesh te dimag diktar thaka bacha khan bishi wala certificate nai. Singh koise, Pradesh te dimag bimari bacha khan ke identify kuribole bishi diktar ase, awareness komti hua nimite. Singh aro koise, desh te dimag bimari laga schemes aro benefits khan bi bishi thake, hoile bi etu khan ke avail nakure kile mane manu khan etu schemes aro benefit laga jankari nai. Singh to District Disability Rehabilitation Center, District Hospital Dimapur te teaching learning material distribution te hissa loa homoi etu kotha khan janaise. Program te Kohima aro Dimapur pra 57 beneficiaries hissa loise. Beneficiaries khan ke 10,000 kimat laga TLM kits bi dise. Pradesh te intellectual disability laga jankari bonchai dibole awareness khan bi di kena jabole ase koise. NSCN-IM pra kunba individuals aru groups pra Pan Naga Hoho chairman laga takat opor kahani ulai thaka nimite press statement ekta dise. NSCN-IM janaise, Pan Naga Hoho to etia bi suruat stage te ase aru enika khas mamla to bhal pra samay di kena kam kuribo lage koise. Faction janaise, Naga jati khan kishim kishim te thaka khan laga milap aru bhal karne bhabna kuri kena NSCN-IM aru India sorkar pra faisla loise. Faction aru janaise, Pan Naga Hoho pra democratic political institution laga takat kumti na kuribo. Hoile bi Naga jati khan laga political hak aru ichha khan hohai kuribo. NSCN-IM aru janaise, Pan Naga Hoho pra Naga jati khan laga pehchan aru itihas bi hohai kuribo. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association pra Dr. PJ Anthony upor te petition file kura to court pra mamla to uthabo koise. NASA Vice President Rokas Reno koa hisab court laga akla hearing to June 21 te hobo. Pradesh laga sorkar pra MLA Chotisa Sazo ke convener banai kena seven member parliamentary committee banaise. Aru convener pra NASA officials khan ke Assembly Secretariat te mati kena meeting rakhise. Meeting te convener pra agitation ke rukhabole koise, kam te bishi dikdari pa nimite. Team pra bhal solution anibole wada kurise NASA officials khan ke. Dr. PJ Anthony retire hoi kena aru tai laga post to extend kura nimite Nagaland Assembly Secretariat Staff Association strike kuri ase. Naga Students Federation pra Speaker of Nagaland Legislative Assembly Sharingain Longkumer ke representation di kena Dr. PJ Anthony ke Nagaland Legislative Assembly Secretary te Principal Secretary laga post te pra hatai dibole mangise. NSF pra tai khan laga representation te service extension kuntu 31st May te expire hoise, itu laga upor te sawal uthaise. NSF koise itu kadam to extension of service laga upor te state sorkar pra ban impose kuria to override kuri ase. Aro government servant kun 35 years service khotom hoise, itu ke wapas employ kura to thik nai koise. Naga political mamla opor te Naga Students Federation pra mon chinta hoi kena koise, India sorkar pra mamla opor te mon nadia toh dangor noksan ahibole pare koise. NSF pra Prime Minister Narendra Modi ke chiti likhi kena koise, jodi Indian sorkar toh commitment toh honor nakurile situation toh bishi biya wala hoi jabole hoi ase koise. Etu ekla nohoi kena Government of India pra Naga manu laga hak aru ijat toh honor kuribole mang kurise NSF pra. Federation pra center ke ninda kuri kena koise, etu mamla opor te India sorkar laga policy pra Naga manu khan laga dimag te wishwas kuribole napara aru jhamela banai dise. Naga manu khan ekta honorable aru acceptable solution anibole umid te ase koi kena student body pra Prime Minister Narendra Modi ke janaise. Etu saath saath India sorkar laga bhitor te thaka agencies khan ke Naga jati aru society te manu khan majo te bhag kuri dia laga kam toh rukhai dibi koi kena NSF pra PM Modi ke binti kurise. Chang Wetoshi Sechang pra Wednesday din Tuensang town laga sob sorkar offices khan bon kuri dise. May 14 te bi tai khan pra District Institute of Education and Training Tuensang office toh seal kurise. Chang Wetoshi Sechang pra sorkar ke May 12 te ultimatum dia opor eku jawab napa nimite etu kadam toh uthaise. Etu opor te CWS pra tai khan toh piche nahati kena tai khan laga mang te mazbut khara kuribo koise. CWS etu bi janaise, jodi sorkar pra mang pura kura nai koile tai khan toh andolan kuri thakibo. Assam te jua kunba din pra barish bishi gira nimite manu khan laga halat bia hoi kena ase. 74,000 pra bi bishi manu flood pra affect hoi kena ase aru 18 districts laga 314 bosti flood pra affect hoise. Pani bishi gira pra flood aru landslide khan hoi kena ghor aru saman khan bi bishi bia hua ekla nohoi kena kunba manu laga jivan bi jaise. Assam laga kunba districts te mosam bia hua opor schools khan bi Wednesday aru Thursday nimite bon kuri dise. Tinta relief camps Guwahati te 677 manu bohi ase aru Assam laga dusra 16 alag alag districts te 1224 manu bohi ase. Wokha District Entrepreneurs Association pra 15 June te tai khan laga 8th Foundation Day toh Wokha District te manise. Program laga theme thakise Entrepreneurship, Growth and Avenues. Program laga resource person thakise Economic Investigator, Inspector of Industry, DIC, Wokha, Hapemu Kithan, aru Skill Development Officer Wokha, MGNF, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, Anuranjan Singh. Tai duijon pra alag alag yojana aru benefits opor te kotha kurise. Kithan pra jawan khan ke hosla dise aru schemes khan laga eligibility opor te kotha bhat kurise. Kithan pra entrepreneur sob ke yojana khan laga faida uthai kena bhal pra cholabole anurodh kurise. Singh pra bi tai district te women entrepreneurs khan uthabole hosla dise. Singh pra sorkar schemes aru entrepreneurs majo te gap bhorti kuribole Vikaspedia platform khan opor kotha bhat kurise. Program toh Zarange Muri pra chair kurise aru program toh 30 manu nishina hissa loise. Seva Sushasan aur Garib Kalyan Parv laga opor te Bharatiya Janata Party Nagaland pra Tribal Mela ayojan kura laga closing ceremony toh Wednesday din te Arsema Kohima te thakise. Etu 15 days event toh Dimapur te bike rally kuri kena June 1st te shuru hoise. Program te Minister Temjen Imna Along pra koise, Nagaland te manu khan toh ekta party chari kena ekta party te ja bishi dikhi pai. Hoile bi BJP leader Narendra Modi pra enika rasta te nabira toh mon khushi ase koise. Along pra party workers khan sob ke party laga symbols toh humility aru pride pra thuri kena rakhibole janaise. Along pra koise propaganda aru vibes pra BJP workers laga determination toh ketia bi biya kuribole naparibo. Narendra Modi laga 8 years governance hua opor te Alang pra koise, India aro Nagaland te ekta nutun era suru hoise. Tribal mela laga program te traditional fire making aro games khan main highlight hisab te thakise. Ever in the history of Bharat, of India, since 1947, we, as the workers of Bharatiya Janata Party Nagaland, as members of the world's largest party, not only by size, but by heart and the virtue which calls the organizational workers to envelop oneself. Desh laga kishim kishim jaga te Prime Minister Narendra Modi laga Agnipath Yojana khilaf andolan chuli thaka homoi Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal pra center ke Agniveers khan laga samay to 4 saal te khotom nakuribi koise. Kejriwal pra tweets te sipai te jabole sapna thaka jawan khan laga saath ase koi kena janaise. Agnipath Yojana hisab te Agniveers khan ke 4 saal nimite sipai te rakhibo aro eku gratuity nohoile pension napabo. Samajwadi Party President Akhilesh Yadav pra bi yojana khilaf kotha koise. Congress leader Rahul Gandhi, BJP MP Varun Gandhi, Rashtriya Janata Dal leader Tejaswi Yadav khan bi yojana ke ninda korise. Agnipath Yojana to kunba army veterans pra bi ninda korise. Tai khan janaise 4 saal samay ekla dise koile sipai khan jang gura laga atma to thila hoi jabo aro bahaduri bi kumti hoi jabo. Etu nutun yojana pra Modi sarkar to tankha aro pension bills katibole dhyan rakhi ase aro poisa bachi kena thaka to hatiyar bishi hasil kuribole ichha ase. Manipur te Wednesday din khulasa dangor ekta hoise. Brown sugar factory ekta Manipur laga Thoubal district te juli thaka Manipur police pra dhurise aru 222.85 kilograms brown sugar paise manufacturing laboratory te. Sources koise Thoubal district laga Moijing Meena Bazar area te police pra operation ekta suru kurise aru Thoubal Mayum Bibi laga ghor raid marise aru brown sugar to crores kimat laga paise. Etu ekla nohoi kena ghor raid kura samay te brown sugar bona laga saman alag alag bi paise aru etu maiki opor NDPS Act laga under te case register kuri kena ase. North East te drugs bishi bikri kura dikhi pai aru etu khulasa kura to ekta dangor step ase drug free region banabole. Olop din majote borkhon barish bishi giria karan Meghalaya Lumshnong jaga te National Highway 06 to pani pra loi jaise. Etu National Highway to desh aru South Assam laga Barak Valley, Manipur, Mizoram aru Tripura tak jai. Lumshnong Police Station osor laga highway to bia pra bia hoise aru bishi bhag rasta khan pani pra loi jai kena ase. East Jaintia Hills Police pra bhari gari khan, trucks aru buses khan to birabole naparibo aru National Highway 06 te nabirabole janaise. East Jaintia Hills Police pra bi janaise sob manu aru concerned department khan tayar pra thakibole aru janaise phasi kena thaka manu khan aru drivers khan bi sob sai ase. Supreme Court pra Thursday din Uttar Pradesh sorkar ke notice dishe state te Muslims khan laga ghor bhangai dia kam chuli thaka opor te. SC koise ghor bhangai dia kam to kanun hisab te hobo lage, gussa te noksan punchabole maksad rakhi kena nohoi. Supreme Court pra UP sorkar logote Prayagraj aru Kanpur authorities khan ke bi jawab dibole hukam dishe. Court pra ghor bhangai dia kam to rukhai dia nai hoile bi. Jamiat Ulama-e-Hind organization pra Supreme Court ke petition kurise, galat tarika pra ghor bhangai dia kam te officials khilaf kadam uthabole. Uttar Pradesh sorkar pra Supreme Court ke jawab dishe, tai khan kam to kanun hisab te kuri ase. Etu mamla opor hearing to aha Tuesday te hobo. Prime Minister Narendra Modi pra Thursday din te foreign ministers aru ASEAN countries laga representatives khan logote 30 years of India ASEAN cooperation manishe. India ASEAN cooperation mana homoi PM Modi aru ASEAN representatives khan bhal vikas aru rishta mazbut kuribole baatchit kurishe. Special ASEAN India Foreign Ministers meeting to 30th anniversary mani kena India pra host kurishe aru 10th anniversary ase ASEAN logote strategic partnership kura to. External Affairs Minister S Jaishankar pra India to ASEAN laga visak karne pura mudut di ase kuishe. Indian naval ships Sahyadri aru Gamorta to 3 din visit karne Indonesian capital Jakarta te jai kena ase. 3 din laga visit to desh duita laga navies laga rishta barabole nimite ase. Visit to Wednesday din pra shuru hoise aru Friday din te samapt hobo. Visit to command of Rear Admiral Sanjay Bala, Flag Officer Commanding Eastern Fleet under te hoise. Indian Navy pra janaiche, itu visit to India aru Indonesia majo lage rishta mazbut banabole nimite ase aru rishta barabole ase. Bharatiya Janata Party laga suspended spokesperson Nupur Sharma aru khedai dia leader Naveen Kumar Jindal pra Prophet Muhammad ke badnam kuri kena kotha koa nimite Islamic State Khorasan province pra India opor hamla kuribo koi kena sandesh janaise. ISKP pra video te India te Muslims khan laga ghor bhangai dia aru Nupur Sharma opor dhyan di kena kotha kurishe. Atangvadi group pra koishe, tai khan bishi jaldi Prophet Muhammad ke badnam kura to badla lobo. ISKP pra aru video te Taliban ke ninda kurishe. Defense Minister Mullah Yaqub pra Indian News TV channel logote interview dia nimite group pra bi Finance Minister Amir Muttaqi pra Afghanistan te Indian Charge d'Affaires logote rishta mazbut banabo nimite kotha patia opor te khushi napa janaise. ISKP pra bishi jaldi India opor hamla kuribo koi kena video te saman kurishe. Defence Minister Rajnath Singh Jammu and Kashmir te 2 din nimite visit jai kena ase. Thursday din Srinagar punchise tai. Defence Minister to Srinagar te forward areas aru sipai khan logote bi log kuri kena kotha kuribole ase. Singh to Maharaja Gulab Singh laga 200 anniversary Rajyabhishek ceremony Jammu te 17th June te hobole thaka te bi hissa lobo. Rajnath Singh pra sub civil administration aru armed forces khan ke national security barabole janaise. Short range ballistic missile Prithvi 2 laga training launch bhal pra ayojan kurishe. Wednesday din te Integrated Range Chandipur, Odisha te Defence Ministry koa hisab te itu missile to high degree pra targets khan opor te hamla kuribole paribo. Itu launch bhal pra ayojan kura te itia operation khan te cholabo paribo koi kena khobor paise. Nagaland TV Nagamese Prime Time to yate pra samapt kuri ase. 7 baji te apni khan nimite English khobor loi kena ahibo. Sai thakibi, ami Chipen Kung signing off.